Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо билии аартыгын, ситиһии үгүһүн билиһиннэрэр кэпсиир-ипсиир үгэс быһыытынан саха телевидениетыгар эйгэ вторниктааҕы таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арианова. Дьэ бүгүн туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Кулаковскайдар спортивнай дьиэ кэргэн ситиһиилэрин туһунан билсиэхпит. 14 кадр оҕолор Уһук Илиҥҥи кылгас киинэлэр бэстибээллэригэр кыттыыларын туһунан сырдатыахпыт. Уонна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетыгар үөрэххэ туттарсыы туһунан да билсиэхпит. Ол курдук педагогическай институттан, Российскай Федерация Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институтуттан, математика уонна информатика, инженернэй-техническэй уонна физико-техническэй институттартан, ону тэҥэ культура уонна искусство Арктикатааҕы судаарственнай институттан тустаах специалистэр ыалдьыттыахтара. Быйылгы үөрэххэ туттарсыыга туох саҥа уларыйыылар киирбиттэрин туһунан билсиэхпит. 894 279 22 62 нүөмэргэ бэйэҕит санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытыҥ. Дьэ, ол курдук бастакы түһүмэхпит ыалдьыттарын кытта билсиэҕин. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар саха уус-уран литературатын төрүттээччи, бөлүһүөк Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй хос сиэнэ Варвара Тосовна Кулаковская биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ону тэҥэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Үүнэр көлүөнэ пааркатын дириэктэрэ Вадим Яковлев, Бастыҥ артыыс киинэ бэстибээлин кыайыылааҕа Марко Корин, режиссер уонна оттон бастыҥ киинэ номинация кыайыылааҕа оператора Айылҕан Яковлев, киинэ бэстибээлин бастыҥ оператора Алина Николаева уонна бастыҥ сценариһа Аэлина Тюкянова. Үтүө күнүнэн! Онтон бу улахан ситиһиигитинэн оҕолору эҕэрдэлиибит. Онтон дьэ бастакы ыалдьыппыт оттон бу Манчаары оонньуулара сотору кэминэн буолаары турар, оттон бу бигэ туруктаах, чөл туруктаах дьиэ кэргэн Кулаковскайдар холобур буолар буоллахтара. Дьэ онон дьэ бүгүн биһи көрөөччүлэр битиэ билиһиннэрэ ыҥырдыбыт. Онотон Варвара Тусовна бастатан туран көрөөччүлэр битиэ билиһиннэриэххэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй сыдьааннара кимнээхтэри, кини хас оҕолоох, хас сиэннээх, хос сиэннээҕий? Өксөкүлээх Өлөксөй биэс оҕолоох этэ. Уол оҕолоруттан соҕотох тыыннаах хаалан мин эһэм Реас Алексеевич Кулаковскай олох салҕаан, олох олорон, оҕолонон, урууланан, тэнийэн бу күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы биһиги элбээн этэргэ дылы көлүөнэ салҕааччылара буола сылдьыбыт. Вот, утум салҕааччылара диэн этиэххэ дуу. Вот, онтон хос эһэм оҕолорун туһунан кылгастык эттэххэ ити спорт диэн эттин дии буолаары турар Манчаары оонньууларыгар ситимнээҥҥин оннуттан аҕам, эһэм, холобур мин бэйэм өйдүүрбүнэн эттэххэ кинилэр куруук эт Эттэрэ-хааннара-сииннэрэ чэбдик буоларыгар кыһаллар этилэр. Ол курдук наар сарсыарда эһэм Реас Алексеевич сарсыарда турда даҕаны наар зарядкалыыр этэ. Ити киһи өйүгэр кыра оҕолорго хаалан хаалар эбит. Ол курдук биһиги эмиэ бу күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы мин холобур эмиэ сарсыарда утуйан турдум даҕаны зарядкалыыбын. Аҕам аҕам Реас Алексеевич аҕыс оҕолоох этэ. Улахан кыыстара Раиса Реасовна, онтон мин аҕам, онтон Рива Реасовна, Ларис, Людмила Реасовна, Ясон диэн уоллаах этэ, Алексей, Лариса, Алексей уонна Татьяна аҕыс оҕо буоллаҕа дии. Кинилэр эмиэ оттон бу уолаттар спортка эмиэ сыһыаннаахтар диэн этиэхпин баҕарабын. Холобур, мин аҕам Атос Реасович Кулаковскай бу Саха сириттэн Маҥнайгылартан биирдэстэрэ бу хайыһар күрэҕэр Советскай Союз спортун маастара буолар. Элбэх ситиһиилээх республиканы бу оччолорго ЯССР дэнэр. Инньэ гынан бэйэтин дойдутун көмүскээн элбэх бу Дальний Восток буоллун Россия күрэхтэригэр барытыгар кыттыбыта. Ясон диэн уолун эмиэ эһэм бу аҕам быраатын этэр буоллахха, кини эмиэ Күүстээх, дэгиттэр, хомойуох иһин кини эрдэ суорума суолламмыта, ол гынан баран иһин биир бу дьон өйүгэр-санаатыгар бэйэтин күүстээҕин бэлиэтэтэн хаалларбыта. Вот. Уонна оттон тус бэйэм оҕолорбун этэр буоллахха, кинилэр эмиэ бэйэм түөрт кыыстаахпын, Кинилэр эмиэ спорту өрө туппут оҕолор диэхпин баҕарабын. Маны таһынан оттон биһи дьиэ кэргэн аймахтарга барытыгар дьэ бу хос эһэбит хайдахтаах курдук дуобатчыт, шахматчыт, атах оонньуутугар, дьэ араас көрүҥнэргэ барытыгар дэгиттэр буолан, бу эһэбит өйүгэр-санаатыгар эмиэ оннук киирэн кини эмиэ эһэбит кылыыһыт этэ. Атах оонньуутугар барытыгар кыттар. Вот, иннинэн 35 сыллааҕы спартакиадаҕа кини бу кынаттаах Босиков уонна Макаров диэн кылыһыттартан эрэ хаалбыт. Үһүс миэстэ буолбут, бэйэтэ маастар нуорбатын эмиэ толорбут эбит, эһэбит. Олох улахан ситиэн бу хаартыскалары көрөбүт, кыргыттарын. Ити эппитим курдук аҕам ийэм иккиэн хайыһардьыттар буоланнар, кинилэр Мин оҕолорбун эмиэ спортка угуйбуттара, элбэх ситиһиилээхтэр. Улахан кыыс республика таһымыгар эмиэ күрэхтэһэр этэ. Иккис кыыс бу атах оонньууларыгар эмиэ спорт маастара, туохтарга тас дойдуга эмиэ күрэхтэһэ сылдьыбыта, иккис миэстэлээх. Инньэ гынан эмиэ бу чөл олох эмиэ биир көрүҥэ спорт биһи дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ өрө тутуллар. Олус үчүгэй, онотун бу бүгүн биһиги Кулаковскайдар дьиэ кэргэн бу хаартыскайдах хаартыскаларын көрөбүт, көрөөччүлэрбит олус интэриэһиргээбит буолуохтаахтар. Онотон бу туох бу холобура инникитин сиэннэрэ буоллаҕа дии. Холобура бу кыргыттаргыт спорка ситиһиилэрэ, билин кырачаан да сиэннэр эмиэ спорка ситиһиилэрэ үгүс буолуо. Сиэннэр. Сиэннэр бүтүм аарын эдьиийим Раиса Рясовна сиэннэрин туһунан эмиэ этиэхпин баҕарбытым. Холобур, дуобат туһунан эттэххэ, оннооҕор дьоннор дьэтини ааттарын чуо эппэппин, ол гынан баран кинилэр дипломнай үлэлэригэр бу Өксөкүлээх дуобакка оонньообут партияларын кытары киллэрбиттэрэ. Инньэнэн бу эдьиийим Раиса Рясовна оҕолоро, сиэннэрэ дуобакка кандидат мастера спорта диэн улахан эмиэ ситиһиилээхтэр Пермяковтар, Ян, Максим, Андрей улахан ситиһиилэрдээхтэр республика таһымыгар аан дойдуга эмиэ күрэх отон бу Россияҕа күрэхтэһэ сылдьыбыт оҕолор. Ясон диэн аҕам быраатын сиэнэ билигин даҕаны эмиэ бу шахмакка улахан ситиһиилэрдээх. Киниэхэ эмиэ кинилэргэ бу ситиһиини баҕарыам этэ түгэнинэн туһанан кырдьык бу өй Мэйии эмиэ күрэҕэ диэн эмиэ баар. Холобур, дуобат, саахмат курдук көрүҥнэр. Онон бу буолаары турар Манчаары оонньууларыгар оттон республикаҕа бары кэтэһэр, оҕолуун, улахан дьоннуун, онон эһиги дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ улахан суолталаах буоллаҕа дии. Бу спорт биир бастыҥ күрэһэ буолар буоллаҕа дии. Оттон кырдьык олус долгутуулаах Тааттаҕа буолар, инньэ гынан холобур бу тус бэйэм долгуйабын, кэтэһэбин, төһөлөөх курдук биһиэхэ үчүгэй тэрээһин буолаары турарыттан кырдьык долгуйабыт уонна ситиһиилэри баҕарым этэ Таатта хамаандатыгар уопсайынан ким кыахтаах, ол кыайыахтаах диэн бэлэмнэнии буола турара ыраатта. Инньэ онтон биһи көрүөхпүт, хайдахтаах курдук чаҕылхай оҕолор ааттара ааттанарын. Дьиэ кэргэнинэн бары көрөр буоллахха дии, барар буоллахха дии. Дьэ, махтанабыт Варвара Тусовнаҕа. Онтон дьэ, бу бэс ыйын тохсус онус күнүттэн 19 күнүгэр диэри билим дьоҕус академиятыгар дьэ 14 кадр оҕолор Уһук Илиҥҥи короткометражнай киинэ бэстибээлэ дьэ буолбута. Манна дойдубут араас регионнартан оҕолор кыттыыны ылбыттара. Бүгүн дьэ биһиэхэ студиябытыгар кыайыылаахтары ыалдьыттыыллар. Онотон дьэ бу бэстибээл хайдах таһымнаахтык ааспытын, ханнык регионнартан кэлбитин туһунан дьэ биһиэхэ бүгүн Үүнэр көлүөнэ пааркатын директора Вадим Яковлев билиһиннэриэҕэ. Онтон дьэ бу төрдүс сылын ыытыллар. Дьэ бу быйылгы туох уратылаах буолланы, ханнык регионнартан кэлэн кыттыыны ыллылар? Бу үс сыл буолбута киномания диэн тэрээһин. Ол онно Хахарин оҕолор кытта кыттар этилэр. Уонна онно сүрүн быраабылата диэн иккистээн кыттыбат этиҥ. Үс сылы онтон бу төрдүс сылбытыгар быйыл Гранд главы диэн кыайбыппыт. Кыайаммыт таһымын үрдэппиппит. Ол онно Дальневосточный регионна кэлиэхтэрин кыттыылаахтар уонна сүрүн атына диэн атын урукку тэрээһиннэр выпускниктара эмиэ кэлбиттэрэ. Холобура, бу оҕолор бары ол онно кыттыбыт оҕолор. Ол иһин туох отон уже билэр оҕолор хайдах киинэн уһулары күнү аҕыйах этэ. Тоҕус эрэ күнтэ уопсайа бастаан ааспыттара. Маннык үөрэҕири хайдах уһуларга, холобура, хас биирдии хамаандаҕа хас биирдии кыттыылаах бэйэтэ оруоллаах этэ. Ким эрэ сценарист, ким эрэ режиссер, ким эрэ монтажер. Ол онно кинилэр атын-атын группаларынан арахсаннар үөрэммиттэрэ уонна бу аҕыйах күн иһигэр бэйэлэр киинэ уһулан таһаарбыттара. Ол онно биһиги биһиги эрэ тэрийээччи буолбатах этибит, икки сүрүн тэрийээччи баар этэ. Биһиги уонна Билим Дьоҕус Академия уонна партнердарбыт АГИКИ, Сахафильм, Медиашкола, Пространство уонна Целевой фонд будущих поколений, АЛРОСА компаниялар көмөлөрүгэр буолбута уопсай тэрээһин. Уонна сүрүн атына диэн холобура быйыл экспердэрбит эмиэ атын регионнартан кэлбиттэрэ. Холобура Леонид Брянскай диэн Улан-Удэттэн звукорежиссер эксперэ кэлбитэ уонна Николай Ричардович Викторов диэн режиссер, билиилээх режиссер Москваттан кэлбитэ. Сценарист, оператор, ГИТР диэн институт кино и телевидение диэн бар Москваҕа. Ол онно үлэлиир. Кини холобура бэйэтин үлэтин билбэт буоллаххына, кини аҕатын үлэтин билиэххитин билиэххитинэ, холобура Москва Кассиопея диэн через тернии к звездам диэн көрбүккүт буолуо бары киинэлэри. Кини аҕата уһулбут ити киинэлэри. Уонна үчүгэй таһымнаахтык, тэрээһиннээхтик биһилийдик ааспыта диэххэ сөп. Оҕолор өссө кэпсиэхтэрин сөп. Онтон дьэ кимнээх сыаналаабыттарай? Кэлбит ыалдьыттар уонна организатордар, тэрээһин тэрийээччилэр, партнердар бэстибииллэрэ баар этилэр. Холобура, Сахафильм директора Алексей Егоров баар этэ, Билим дьоҕус ректора АГИКИттан Любовь Борисова диэн билиилээх режиссер уонна да атыттар баар этилэр. Дьонтон бу бэстибээл бастыҥ киинэ номинациятын кыайыылааҕа режиссер оператора Айылҕан Яковлев биһиэхэ ыалдьыттыыр. Айылҕан бэйэҥ ханнык оскуолаттан дьаҕаный, хаһыс кылааскыный, бэйэҥ тускунан билиһиннэр. Үтүөкүнэн. Бу мин Сүрбэ төрдүс оскуолаттан кэлбитим. Уже он бирис кылааһы бүтэрбитим. Аны бу он төрдүс кадр диэн баар буолбутун билэн баран сразу онно бастаан туох подавайдаатым, заявка подавайдаатым. Киинэ устан, короткометражный. Онно хайаан отборданан чэ кэлэн киинэ уһуллахпыт дии. Үс күн үөрэммиппит. Мин операторга үөрэммитим, хайдах киинэ уһуларга. Ону үөрэнэн баран киинэ уһуллахпыт дии. Үчүгэй уһулбут бээ. Команда мин наһаа үчүгэй этэ. Ону биир хас этэй? Иккис күнүгэр хэп уп-улахан пехонча ат баар этэ да. Табун лошадей. Ону биһиэхэ куратор диэн баар буо. Биһигин көрөөччү, вожатый. Ону кини бастаан иһин көрөбүт, ончука мүнүүтэйин хайыыбыт иһин диэн Такуйдуу турабыт буо. Ону ол кураторбыт ылан биһитин холл туоҕугар турарбыта, онно бэйэтэ уп-улахан маһы ылан баран жестко хайыы-хайыы үрдээдэ. Үчүгэй баайа көстөр да, ону уһулаары гыммыппыттааны успедан уһулбатахпыт элбэх баайа сүүрэн иһэрин иһин. Ээ ону хайаан баран уһула бардахпыт дьэ чучур-мурааҥҥа үөһээтэххэ өр баайа таҕыспыппыт, ыарахан баайа оборудование хайыһыдьан бары ыһылайан баран дьэ онно кэтэһэбит одышкалаан иһин баран онтон уһулахпыт дьэ самый интэриэһинэй диэн Онтон дьэ аха киинэҕит сүрүн идеята хайдах кэлбитэй, сценарист ким этэ, онно хамаандаҕа төһө элбэх киһи баар этэй? Хамаандабыт инде оччо улахан этэ ончу киһи баар этэ икки актер биир сценарист биир оператор биир режиссер иккис режиссер звукорежиссер диэн монтажер диэн баар буолбута. Сценариспыт Дамир диэн. Ону кини биир күҥҥэ ол кэлэн баран үөрэнэн баран биһиэхэ эттээди маннык идея баар диэн, маны хайыахха диэн. Ону биһиги командан баран мустаһан баран туккуйдаатахпыт дии, тугу хайыахпытын сөп диэн. Муммут диэн киинэ. Муммут диэн киинэ. Ону токкуйдаан ин туох баар ин диэн. Ону булан, барытын булан, чучур-мураан баар ин диэн токкуйдаан уһулахпыт дьэ. Это бу киинэттэн быстах көрөбүт. Аха, артыыстар кимнээҕий? Сүрүн оруоллары. Бу бастыкын бастыҥ актрисабыт Алина Осипова диэн. Наһаа үчүгэйдик оонньообута дьэ. Ото ол туһуттан бастыҥ актриса ылла дьэ. Ону бу чочурмалааҥҥа көрөрбүт курдук үөһээ таххыбыппыт, манна иин уһулбуппут, онно-онно уһулбуппут атай, дьэбэ. Актербут Арчын диэн иккиэн уһулбуттара, иккиэн сценарийынан туох буолаллар бо? Эдьиий уонна быраат буолаллар бо. Кыракый быраат уонна эдьиийэ вот. Иккиэн по задумке ыһыахха бараллар. Ыһыахха баран иһэн эдьиийбит ыксыыр бо. Үҥкүүлүөхтээх этэ ол ыһыахха. Ону ыксаан бу манан барыахха ойуурунан барыахха манан түргэнник аһыахпыт диэн быраатын хайыыр бо, тардар бо. Ону быраата куттанар иҥ, эһэ миискэ баар иҥ диэн куттанан ону иһин биир эдьиийэ тардан илдьэ киирдээ дьэ. Онно мунан иҥ иччитиин булан онтон таҕыспыттара ытаан иин уонна внутренние бэйэ бэйэтин разногласия хаан Оччоҕуна бу киинэннэн эһиги тугу эттигитий холобура көрөөччүлэргэ? Бу эрдэҕэс саастаах оҕолорго анаан холобура. У туох диэн проблема решайдыр бу ити? Кыһалҕа туох кыһалҕаны таһаарыйаҥҥыт? Аха, бу барылары бу өйдөөн көрдөххө эдьиийдэр иин, бырааттар иин дьэбэ мөккүһэ дьаллыбытта. Дьэбэ ким ким эрэ быраатын истибэт, ким эрэ эдьиийин истибэт диэн ханна эрэ ыксыыр ону эбэһээт истибэт иин диэн оннук диэн проблема хайаатахпыт бо. Онно внешний фактор иин диэн хайыыр дави гынар иин диэн. Бииргэ төрөөбүттэр сыһыаннарын эһиги чоҕо көрдөрдөххүт дии. Көрдөрүбүт, аха. Харыстабыллаах сыһыан бэйэ-бэйэҕэ да, уонна истиһии, сөпкө истиһэн, бэйэ-бэйэҕэ убаастаһыы оннук тугу арыйдахпытчы. Ону тээн быйыл 11 кылааһа дьэ бүтэрдин, биир кэлим экзамеҥҥин туттараҥҥын, дьэ бу киинэ эйгэтигэр барар ыаллааххын дуо? Ыалым бар. Режиссураҕа баран иһэбин. Баҕардыы бу бастаан уже Дубайга грант ылан барабын көтөбүн бу августка. Хайдах онно дьэ грант ыллыгыный интэриэһинэй буолуп оҕолор биһини элбэх оҕо көрөлөр була дии республикаҕа. Оо биирдэ олорон токуйдуу дьон бу. Иһин биир режиссураҕа баран диэн көрө сылдьан ханна хайахха диэн бастаан Московский университетын көрбүтүм, Казахский университетын көрбүтүм. Ону хада эрэ токуйдаан иһин көрөн баран баар кыратык атын хайахха наада диэн. Аны бу көрдөй сылдьан Синергия диэн туох университет тугун уллаам диэ. Филиалын Дубайга. Онон ыллын. Онон ыллым. Киирэн экзамен хайаан грант ыллым. Эҕэрдэ, дьэ улахан ситиһии. Онотон бу режиссер буолар киһитин элбэх киинэни көрөрүм буолуо. Ханнык жанрга үлэлиэн этэй инникитин? Самый сөбүлүүр жанр ото бары сөбүлүүр жанрдара хоррор бо. Комедия хоррор диэн Дьокуускай бары киин көрөр. Абаһала хаосын диэн баа курдук. Ону даҕаны бэйэм художественный киинэ уһулуохпун баран, драма иин диэн бар, барытын уһулуохпун баран, барытын хайаан көрөн, хатаан, барытын өйдөөн көрөн, хатаан иин. Эп, дьэ, махтал. Онтон дьэ, бу киинэ бистибээлин бастыҥ артыыһа Марк Кокорин бүгүн биһиэхэ дьэ эмиэ ыалдьыттыыр. Дьэ, Марк, бэйэн тускунан ханнык оскуолаттан сылдьаҕыный, оннуттан бу бистибээл буоларын туһунан хайдах билбиккиний, хайдах дьэ бу кыттыыгыт туһунан, оннуттан бастыҥ артыыс аатын ылбыккын дээн. Үчүгэйинэн мин бэһис оскуолаттан кэллим, тохсус класс бүтэрдим. 14 кадр билиэм дьылах истибиппин. Онно просто с командой туспа этот уһулубут киинэни. А так 14 кадр бастакы бодах. Мен киномания тут төрдүс буолах. А, тут төрдүс. Төрдүс кыттыы бу бистилэргэ. Э, чо опыттаах булаан ди. Опыт. Онтон, э, онно лучший оператор болуум. Бастыҥ устач, аха. Бастык артист наһаа сүрбүпүн а так Дьэ бу киинэттэн быһа тардыыны көрөбүт. Киинэбит аата «Увидимся в следующем летом» диэн. Аха, бу наһаа үчүгдүк эмиэ устубукку бу билим дьоҕус академиятыгар ди. Аха, дьэ бу хас күн уһуллугутуй, монтааһыгын төһө түргэн уонна тубу оруолга киирии буллаҕа дьэ артыыс быһыытынан. Но. Киинэҕит темата. А так кино темата драма, мелодрама. Төт, э, ох, төт күнэ уһулбуппут. Самый ыарахан это арти, э, в роль вжиться. Туохха киирии, турукка киирии буоллаҕа дии. Уонна оттон бу киинэ кыратык ис хоһоонун туох туһунан этэй? Оо, тохсун этэй. Бэм Дьэ, Марк долгуйар. Онтон дьэ бастыҥ оператор, бэстибэл бастыҥ оператор Алина Николаева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ, Алина оператор, оннотон кыыска бу эмиэ эмиэ судургу оҕус идэ буоллаҕа дии. Оннотон дьэ бу хайдах уһулдугут бу киинэни, аны бу кадрын көрдөххө олох атын улахан режиссердартан уратыта суох дии. Хайдах камеранан уһуллубуту, телефоҥҥа уһуллубуту бу туһунан. Биһи камеранан устубуппут. Sony ZV-E диэн камера. Ын оборудованием баар этэ. Ону хата биһи биир уол командабытыгар баар этэ, который уже камералаах этэ. Ол иһин атын командаларыттан маннык типа ылбатахпыт камераны. Вот. А так бастакы опытым буотах, уже кыттыһырыппытым уже хас үһүс то төрдүс опытым мен булах ини конкурстарга. Вот. Киномания кыттыһырыппытым, онно режиссер буолаһыппытым мин. Онно киноманияҕа тохтолбатаҕым, то есть призер им буолбатаҕым. Онтон дьэ бу 14 кадр буолар диэн истибитим уонна санаабытым. Чэ, баҕар туох документ буолара буолуо диэн заявка ыыппытым. Онно чэ оператор буолбутум. Вот. Дьэ, аха, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Оҕолор ситиһиилэрин туһунан билиһиннэриэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эйгэ үөрэххэ, билиигэ, идэҕэ уһуйар тониктааҕы таһаарыыны быһа бииргэ көрө олороҕут. Биһиги бүгүн оттон 14 кадр оҕолор уһук илиҥҥи короткометражнай киинэ бэстибээлигэр дьэ бу кыттыбыттарын туһунан кэпсэтэ-ипсэтэ олоробут. Ол курдук оттон бу бэстибээл бастыҥ оператора Алина Николаева аха кэпсэтиибитин салҕыахха. Алина оттон бу оператор бэйэтэ туспа көрүүлээх буоллаҕа дии, туспа көрүүлээх, ону манна уһун тыын ирдэнэр. Дьэ бу манна эн хайдах үлэлэстин бу киинэ устарга? Биһиэхэ преподавательбыт Агикиттан кэлбитэ. Ону үөрэппитэ хайдах камераны илиигэ тутуохха наада, уотунан хайдах туруоруохха нааданы, чтобы кадр үчүгэйдик көстөрүн курдук. Вот. А так иһин барытын билэр этим. Ол иһин уже сразу устан барбытым. Вот. А так миэхэ операторское мастерство бэйэбэр туох Элбэҕи арыйда буолуо. Мастер-класс кыдьаҥҥын. Аны дьэ бу кадры устуу холобура туох дии холобура крупный план диэн бар, средний план, общий план бу биир маннык действие диэххэ була диэн нууччалыын көрдөрөр буоллаха араас өттүттэн устаҕын. Бу манна дьэ туох киинэн устаргар туох устуктар эн көрүстүгүнүй? То барытын маннык үчүгэйдик билэр буолан маннык ошибок сильно не допускала. Ыарырҕаппатын. Аха. Уонна туох көмөлөһөр эмиэ. Типа хайдах туруорукка нааданы иин диэн. Антон бу аны монтааһын таҥыытын хайдах оҥордугутуй киинэн? Монтааһы монтажербут оҥорбута. Мин эмэ аһа туспа монтажер диэн баар, онно оператор. Просто мин кэлэн подсказывайдым. Бу кадр хайдах туруохтааҕын, бу последовательностьта маннык буолуохтааҕын диэн көмөлөһөн олорбутум. Онно бу киинэннэн тугу эһиги тиэртигитий? Получается, туох про дружбу. Доҕордоһуу. Аха. Ити кыыс лааҕырга кэлбитэ. Хаҥа. Кини лааҕырдары сөбүлээбэт. Маамата, паапата ыыппыттара. Ону ити уолу кытта билсибитэ. А то ити уолбут маннык туох баайы, сытыы баайы. Ону хайыыр, билсэ сатыыр. Ону бэйэтэ туох молчаливый баайы ол кыыс. Вот. Антон в итоге споре гынар, ити уол бу кэпсэтиэм, ити кыыһы кытта разговори гыныам диэн. Ону ол кыыһы об этом туох билбитэ, онно конфликтная ситуация произошла. Ити конфликт. Онтон ити уол уже хайаабыта. Оказывается, ити кыыс туох Кэннигэр тугунан түбүктэнэрий? Эһиил эмиэ лааҕырга көрсөллөр дуу, көрсүбэттэр дуу? А то увидимся следующим летом диэн названиебыт как раз таки аатыгар аха көрсүөхпүт диэн. Дэ махтал. Онтон дьэ киинэ бэстибээлин бастыҥ сценариһа Айлина Тюкянова бүгүн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыыр. Дьэ Айлина бэйэҥ ханнык оскуолаттан сылдьаҕыный, хаһыс кылааскыный? Үтүө күнүнэн мин Намтай дьыбын Нам улууһуттан мен Нам орто оскуолатын ахсыс кылааһа үөрэнээччитибин. Уже ахсыс кылааһы бүтэрдим мин. Дьэ бастыҥ сценарист буолбуккун. Ханнык сценарий бу киинэнэн сценарийын суруйдун? Бу киинэ мин суруйбутум сценарий бастакы үс күн биһи үөрэммиппит, ону суруйбуппут хада сценарий суруйарга мин наставнигым Викторов Николай Ричардович диэн ол нуучча нуучча ситтэн продюсер, оператор, режиссер, звукорежиссер деген Москва диэн куораттан сылдьар. Онно биһиги ити үс күнү быһа суруйбуппут сценарийы. Бастакы сценарийы суруйбутум, көрдөрбүтүм. Кини миэхэ бу ошибкалары көрдөрбүтэ. Төттөрү мин барытын атына суруйбутум, переписала, в общем. Онно аха, инник курдук. Тренер диэн бастакы сценарийым буолар. Дебит да, оннотон бу маны дьэ хуруйаргар туохха болҕомто ууруохха хөбүү, бу манна дьэ ити туһунан. Сценарийы хуруйуу дьэ хайдах эбитий? Ну, сценарий суруйуу диэн, ну, кимиэхэ хайдах диэн курдук. Мин бу бастакыта сценарист буоллум, мин бастакыта сценарий суруйбутум. Онно бу саҕалаатаххына барытыгар барыта туох буолар? Барытыгар, ну, хайдах син бир сложный буолар. Барыта легкая профессия диэн суох, в общем-то. Үөрэнэҕин, үөрэнэҕин, онно барытын билэ-билэ дьон барытын билэҕин. Ону уже барытын суруйуоххун сөп, сөпкө сыыһа да уһукту. Сценарийга обязательно барыта в настоящем времени булуохтаах, ошибката суох, орфография баар буолуохтаах, запятойда, точкалар барыта сөпкө суруйуохтаахтар. Диалогтар. Ол онно диалогка посередине аата суруллар, герой аата, онно уже кини ну туох саҥарарын диалога бэйэтэ. Онотон дьэ оҕолор эһиги олус улахан ситиһии буолар буллаа дьэ эһиэхэ бу бастыҥтан бастыҥ талыллан ылыллыбыккыт оннотон бу киинэ хайдыытыгар Сахабыт сирин киинэ сайдыытын эһиги хайдах көрөҕүтүй бу киинэ хайысхатынан эйгэтигэр үөрэххэ киирэр баҕалааххыт холобура бу ким айылҕан киирэбин диэтэ дии режиссураҕа аха эн холобура Никитин Бэйэм билбитин көрөбүн. Баһаарнар аха Мин колледжка киирээри сатыыбын. Бу 11 классы бүтэрдим. Ол иһин бу быһылга колледжка поступайдыбын. Колледж культуры и искусств манна Дьокуускайга. Ханнык тугар киирээри дьаҥ салаата? Фото и видео творчество диэн. Бу хайысхатынан. Отто мен хатна барабын наһаа билбэппитим. Но 15 класынан бүтэрэбин онно ханнык университекка баран, скорее всего, АГИКИга бараҕым боло. Онто ханна именно билбэтим. Такойдоххо Онотон бу киинэ сайдыытын, сахалыы киинэлэри тон көрөр буоллаххыт дии. Ханнык киинэлэри бу кэнники тахсыбыт киинэлэртэн ордук көрдүгүтүй? Мен бу саамай бүтэһик киинэ мин атым таптал диэн еще ба киинэ. Оны сөбүлээтин. Өссө спецтар. Эһиги оҕолор? Бу хас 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 эрэ күн анараа өттүгэр Белый пароход диэн киинэ көрбүтүм. Билигин ол международный конкурска номинант буолар бу. Наһаа үчүгэй киинэ. Художественный киинэ туһуттан диалогтар аҕыйах-аҕыйахтар, а так актердарбыт диэн биһи саха актердарбыт үчүгэй баҕайытык оонньообуттара. Ону бэйэтэ хайдах оҥоһуллубута диэн наһаа үчүгэй. Хараҕым отой Наһаа минньиэстэн көрөн хайаата, үөрбүтэ иһин диэн. Кадр иһин диэн барыта үчүгэйдик оҥоһуллубут. Онтон бэйэтэ звуктара иһин диэн, фоновый шумнара иһин диэн наһаа үчүгэй ханна эрэ искусство курдук хаан кэлбит. Ыарахан баа. Оттон бу эһиги мастер-класска уонна бу киинэни устуу абылаҥар эйгэтигэр сылдьып буолаҥыт бу киинэ оҥоһулларын уратытык көрөр буоллаххыт дии. Ити бадик эттин дии бытыыһын, уһун кадрын уже оннук көрөр буоллаххыт дии. Опыт оннотон элбэх билиини ыллаххыт дии. Вадим Гаврильевич, бу көрөөччүлэрбит төрөппүттэр интириэһиргээп буолуохтар. Бу маннык бистибээлгэ хайдах кытталларый оҕолор инникитин өссө буолуо дуо? Оннотон бу оҕолор киинэлэрэ эмиэ биһиги кинотеатрбытыгар тахсыбыта. Ханна өссө көрүөх? Хылаай ыытыллар. Бу араас тэрээһиннэр бааллар. Киномания эрэ буолбакка, 14 кадр буолбакка, медиа-хакатон, skills camp, архитон, араас креативный хайысхаларынан дьарыктанабыт. Бэйэбит социальнай ситимнэрбитигэр парк будущих поколений диэн онно киллэрдэххитинэ онно сонуннары таһаарабыт. А так бу фестиваль кыратык кэпсиэм. Алтан биир оҕо кэлбитэ. Үс регионтан оҕолор баар этилэр. Камчатка, Приморье уонна Бурятия. Хетте хамаанда уопсайынан тэрийбиппит. Уонна хас биирдии хамаанда бэйэтэ маннык оборудованиелаата полностью микрофон, камера улах үчүгэй таһымнаах. Уонна уһулбуттара уонна сүрүн ортотун холобура бу иннинэ республиканский киномания фестиваля, бэстибээли бэйэтэ сүрүн тэрээһинэ бүтэһик актовый залга буолар буоллаҕына быйыл куоракка кинотеатр Лена оҥорбуппут. Онно холобура оҕолор, төрөппүттэрэ, доҕордоро кэлэннэр көрбүттэрэ. Полный зал, толору зал барытын көрбүтэ. Үчүгэй ба атын атыннык көрөҕүн уже оҕолор киинэлэрэ маннык улахан үчүгэй звуктаах, тыастаах, маннык улахан экран көрөр атын баҕайы хайдаҕа эрэ. Онон бу биһиги Сахабыт сиригэр, онон Уһук Илиҥҥэ региоҥҥа киинэ сайдыыта инникилээх буоллаҕа дьэ. Аха, топ сайынын Саха сиригэр билигин улахан болҕомто ууруллар. Кинопавильон тутуллуохтаах, Саха киинэтэ эмиэ араас бириистэри кыайар, ол онно бу инники көлүөнэбитин бэлэмниибит. Онно ол киинэҕэр буолбакка бу манна ылбыт билиилэрэ, көрүүлэрэ барытыгар наадалаах буолар. Оннук була хамаанда да үлэтэ дии. Хамаанда үлэтэ кыра бириэмэ иһигэр маннык бэйэлэрин кытта кэпсэтэннэр, олороннор маннык туох результат баара тиһэх туох баара ол сүрүн оруоллаах диэххэ. Ыччат көрүөн баҕарар буолуохтаа дьэ бу биэрии кэнниттэн дии саныыбын онтон ханна социальнай ситимҥэ тахсар да? Бэйэбит каналбытыгар таххар уонна билигин Кэскил детское издательство видеохостингар сылдьар Хоппо диэн. Ол онно таххахтаах. Пока билигин пробная версията бар. Уонна мост диэн бар дити. Ону кытта кэпсэтэ сылдьабыт. Баҕар онно эмиэ таһаарыахпыт диэн. Так, конечно, оҕолор үлэлэрин бары бэйэлэрэ даҕаны атыттар да көрөллөрүгэр баҕарабыт. Олус үчүгэй, онон дьэ махтанабын, оҕолорго олох ситиһиилэри баҕарабын, оҕолор хайаан да үөрэххэ киирэргитигэр. Онтон дьэ бу Дьокуускайга бэс ыйын хүрбэ хэттис сүрбэх сыс күннэргэ социальнай культура тылы харыстааһыҥҥа уонна сайыннарыга сүрүн дьайыыта диэн бүтүн Россиятааҕы пуорум буолаары турар. Бу пуорум чэрчитинэн саха таҥаһын сайдыыта инники кэскилэ диэн аһаҕас лекция ыытыллыаҕа. Дьэ бу туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ культураны искусство Арктикатааҕы судаарыстыбаннай институтун доцена, тыл билимин кандидата Ольга Ксенофонтовна Павлова. Ольга үтүө күнүнэн. Оттон бу улахан форум буолаары турар. Бу тылы харыстааһыҥҥа онтон дьэ бу биир аһаҕас лекция дьэгитаары дьаҕат. Дьэ бу аһаҕас лекция проект туһунан көрөөччүлэр бите билиһиннэриэҕин. Дьэ бу курдук улахан таһымнаах, Арассыыйа таһымнаах форум буолаары турар. Тылы уонна культураны харыстыыр, сайыннарар туһунан сыаллаах-соруктаах. Бу форум чэрчитинэн биһиги институппут бу бэс ыйын хүрбэһэттис күнүгэр аһаҕас лекция ыытар. Бу күннөрү аһаҕас лекция буолбатах. Бу манна биһиги лекторбыт история кандидата кини кэлэн кэпсиэҕэ уонна бу кэмҥэ подкаст лайф диэн уһуллуоҕа. Көннөрү ыалдьыттардаах кэпсэтии буолуоҕа уонна барыта камераҕа уһулла турар. Бу буоллаҕына эмиэ бэйэтэ туспа проект курдук биһиги институппутугар бу буоллаҕына науканы бу билим хайысхатын сайыннарар уонна киэҥ араҥаҕа тарҕатар сыаллаах соруктаах. Бу маны буоллаҕына оттон интеллектуальный контент диэн ааттыахпытын сөп. Уонна буоллаҕына бу биһиги аһаҕас лекциябыт уратыта диэн манна биһиги аха төрүт таҥаһын туһунан кэпсиэхпит. Биһиги лекторбыт Светлана Ивановна Петрова, кини история билимин кандидата, доцент, норуот маастара, Сахабыт сиригэр биллэр-көстөр киһи. Хас даҕаны бу араас улуустарынан сылдьан эрэ маастар-кылаас, үөрэх ыытар. Ону бу бэс ыйын сүүрбэһэттис күнүгэр 11 чаастан туох баар Дьокуускай куорат олохтоохторун ыалдьыттара кэлэннэр истиэхтэрин сөп. Бу манна былаана дефиле баар буолуоҕа. Бу уон тохсус, сүүрбэһис уонна аныгы кэм саха таҥаһын көрдөрүөхтэрэ, маастардар баар буолуохтара. Онон ол син интэриэһинэй тэрээһин буолаары турар дии саныыбыт. Ону бу туох медиа уонна билим эйгэтэ силбэһэн, холбоһон бу маннык проект оҥорор диэхпитин баҕарабыт. Буолар сирэ хастан буоларый? Өссө биирдэттэн хатылаан эттэххэ, бэс ыйын хүрбэһэттис күнүгэр 11 чаастан бу биһиэхэ Агикига иккис этээскэ камернай залыбытыгар буолар Орджоникидзе уулусса төрдүс дьиэтэ. Аны дьэ бу институтка эһиэхэ институтка то быйыл үөрэххэ туттар смета бэсиин хүрбэ күнтэн саҕаланнаҕа дибит да бу манна дьэ ханнык үөрэхтэр бааллары ханнык экзаменнэри дьэ докумуоннар төһө киирэн эрэллэри конкурс улахан буолара бул быйыл эмиэ Отон үрдүк үөрэх ирдэбилинэн бары Россия үрдүнэн бэсиин хүрбэ күнүттэн докумуон тутан хаҕалаабыттара. Биһиги институппут эмиэ оҕолортон докумуон тутан хаҕалаата. Бу манна буоллаҕына биһиэхэ үөрэххэ киириэн баҕалаах оҕолор бэйэбитигэр кэлэннэр туттарыахтарын сөп, эбэтэр госуслуганан эмиэ ыытыахтарын сөп. Быйылгы үөрэххэ биһиги культурное искусство института буоларбыт быһыытынан араас хайысханан бартынан ылабыт. Ол курдук культура, фольклор, живопись, искусство, музыка эйгэтэ, үҥкүү эйгэтэ, хореография, актерское мастерство, режиссура, ону таһынан информатика, библиотека, музей туох баар хайысханы бартын хабабыт. Оттон интэриэһиргээбит уонна сиһилии билэн баҕалаах оҕолор биһиги сайтпытыгар киириэхтэрин сөп. АГИКИ сайтыгар онно оннуттан сүрүн информацияны киирэн билиэхтэрин сөп. Оннутон тургутууну ааһаллар дии. Холобура бу биир кэлим экзамен, ону таһынан өссө кэлэннэр кинилэр экзамен туттараллар. Онтон бу бэйэн кафедран туһунан. Ким буоллаҕына народное художественное творчество и социально-культурная деятельность диэн кафедра доцена буолабын. Манна буоллаҕына биһи үксүн оҕолору культура уонна фольклор эйгэтигэр бэлэмниибит. Бу манна үҥкүүһүттэри, ырыаһыттары, культура эйгэтигэр үлэлиэн баҕалаах оҕолору бэлэмниибит. Уоннаттан бу сорох оҕолор эмиэ АГИКИга киириэхпитин баҕарабыт дииллэр. Бу биһиги кафедрабыт иһинэн киинэ, киинэ эйгэтэ бар. Бу буоллаҕына эмиэ биһиги институппутугар биир элбэх интэриэһи тардар үөрэх. Бу манна буоллаҕына эмиэ сценарист да буолуон, режиссер да буолуон баҕалаах оҕолору ылабыт. Онно киирэҥҥит докумуон биэриэххитин сөп. Уонна бу хайысхаҕа араас биллэр бу саха киинэтин оҥорон таһаарар уонна бэлэмниир үлэлии сылдьар дьон бары преподаватель быһыытынан үөрэтэллэр, үлэлииллэр уонна араас лекциялар ааҕаллар. Онотон бу үөрэххиттэр саарыһыдьар оҕолорго бу киинэ эйгэтигэр холобура барабыт дииллэр дии. Бу оҕолорго тугу сүбэ-ама биэриэн этэн бэйэн преподаватель буоларын быһыытынан. Ото мин оҕолорго үбэлиэм этэ олох бэйэҕит баҕа санааҕытын истэҥҥит бу куттаммаккаҕыт эрэ мин бу идэни баһылыахпын баҕарабын мин бу хайысханан хайдыахпын баҕарабын диэбит идэҕитигэр киирэргитигэр Холобур, сорох оҕоҕо наһаа элбэх туох баар буолааччы дии. Онтон толкуй хайа өттүнэн барабыный, хайа хайысханан барабын, ону хайаан даҕаны бэйэҕит үөрэххитин истиэххитин наада. Имбиир бу идэни ыллаххытына, эһиги инникитин айдыаххыт, үлэлиэххит, оннуттан бэйэҕит баҕаҕытынан киирдэххитинэ, туох баар сахабыт сирин хайыннарар, биллэр-көстөр дьон буолан улаатыаххыт, үүнүөххүт, хайдыаххыт. Онон ситиһиигитинэн эсибидэ эҕэрдэлиибин. Оннотон инникитин баҕалаах үөрэххитигэр киирэҥҥит, ким эрэ биһиэхэ, биһи институппутугар киирэҥҥит, инникитин онтон көрсүөхпүт уонна эһиги ааккытын өссө де истиэхпит диэн эрэнэбит. Бүгүн диэн эйгэ биэриигэ бириэмэ булаҥҥыт кытта кэлбиккитигэр махтанабын. Үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиилэри баҕарабын. Онтон күндү көрөөччү билим биһи кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ үһүс түһүмэхпитигэр Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын дьэ институттара биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыахтара. Ол курдук педагогическай институттан математика, информатика, инженерно-техническай, физико-техническай уонна тыл институттан дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Тустаах специалистер онон дьэ бу үөрэх хоттарсар булахатына ыйытаргытын ыытаарын. Өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн үрдүк үөрэх алта үрдүк үөрэх кыһата баар. Уопсай 5338 бюджет миэстэтэ дьэ көрүллүбүт быйыл. Дьэ бэс ыйын хүрбэһис күнүттэн дьэ үөрэххэ туттарсыы саҕаланна. Ол курдук дьэ биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын эмиэ туттарсыы буола турар. Бүгүн онтон дьэ биһиэхэ үөрэх кыһалартан кэллилэр тустаах специалистэр. Онтон дьэ бастакы ыалдьыппын кытта кэпсэтиэхпит. Ол курдук Туяра Валерьевна Евдокарова бу дьэ педагогический институт үөрэх тутар хамыһыйатын эппиэттиир секретарэ. Аха дьэ Туяра Валерьевнаттан бүгүҥҥү күҥҥэ институту билиһиннэриэххэ. Хас дьоннааххытый, ханнык салаалар баалларый? Үтүө күннэн бу билиҥҥи бириэмэбитин педагогический институт Сахабыт сириттэн саамай наадалаах дип курдук дии били үөрэх кыһата буолар буолла дии республикаҕа биир учебное заведение бэлэмнии турар начальный класс учууталлара воспитателлар социальный педагогтар педагог-психологтар информатика учууталлара технология учууталлара ол таһынан логопедтар уонна дошкольный дефектологтар диэн бүгүҥҥү туругунан приемная комиссияҕа Хэттонтон тахсаччы сүүсчэкэ курдук заявление киирэн турар. Ол быыһыгар бакалавриатка, магистратураҕа. Оттон билигин магистратураҕа оҕолор абитуриеннар кэлэ тураллар диэххэ сөп. Оттон үлэлии сылдьар оҕолор билим үөрэх кыһатыгар үлэлии сылдьар студент быйыл бүтэрбит выпускниктаригин магистратураҕа киириэхтэрин баҕараллар эбит диэн өйдөбүл кэлэр уонна биһиэхэ бу быйыл магистратура туох заочнай магистратура баар буолла ол гынан баран били коммерческой основа диэбит курдук уонна туох бакалавриатка туох саҥа туох диэн баар логопедия диэн арыллан эрэр уонна буоллаанан туох диэн магистратура менеджмент в образовании диэн сөп ол иһин холбурун ити саҥа туохтар уна начальное образование и дополнительное образование диэн икки профиллаахтар уонна начальное образование и иностранный язык диэн эмиэ икки профиллаах бу манна 5 сыл үөрэнэллэр икки профиллаах направлениеҕа. Ханнык экзаменнары де туттаран киирэллэр? Отон атын учебное подразделение кытта тэҥнээтэхинэн педагогический институтка русский язык, обществознание уонна ол таһынан хас биирдии кафедра бэйэтэ бэйэтин иһинэн вступительное испытание ыытар. Ол аата хас биирдэ абитуриент кэлэн бэйэтин портфолиотын илдьэ программаны кытары эрдэ билсэн, бэлэмнэнэн вступительное испытание аһаллар. Тест уонна устное собеседование. Ити логопедия диэн саҥа специальноска дьэ хас миэстэ баарый, манна ханнык экзаменнэр, хас сыл үөрэнэллэрий? Быйыл ити миэстэлэрбитигэр цифрах били контрольные цифры приема диэҥҥэ үрдэппиттэрэ, ол иһин хас биирдии профильга хүрбэ биэстии миэстэ буолар. Онотон сылын ахсын туттарсааччы элбэх буолуо пединституту биир миэстэ конкурс диэн хайдаҕый? Аха, отон конкурс үрдүк соҕус буолааччы. Холобурун сылын аайы ол хүрбэ биэс миэстэттэн ханнык эрэ миэстэ целевойга барар, ханнык эрэ особые квоты игин диэҥҥэ барар. Ол иһин буонан ол хүрбэ биэстэн хин биир ол миэстэбит кыччаан тахсар. Основной прием где-то онтон тахса эрэ миэстэ хаалан хаалыан сөп. Блин, туох конкурс бутин чуть үрдүк оҕус. Онотон ортон ал үөрэхтэн эмиэ кэлэр буолуохтаах. Оннук эми колледжтан кэлэллэр. Холобура ити колледжтан туттарсар буоллаҕына кини экзаменин холобура бу устудьуон абитуриент ханнык экзаменин туттарарый? Бу манна уже университет иһинэн вступительные испытания аһаллар. Ол аата холобурун по профилю диэн буоллаана да холобурун педколледжтары бүтэрбит оҕолор ол аата нуучча тылын туттараллар, ол таһынан основы педагогики туттараллар уонна холобурун эмиэ собеседование кафедра, ол кафедра собеседованиетын ааһаллар. Ол аата үс тургутууну ааһаллар буолар дии. Онон күнү көрөөччүлэрбит бу педагогическай институкка туттарсын баҕалаах оҕолор, төрөппүттэр бу 894 279 сүрбэкки 62 нөмергэ ыйытыыларгытын ыытын, тутатына тон үөрэххэ тутар хамыһыйа эппиэттиир секретарь Туяра Валерьевна эппиэттиэҕэ. Аха, дьэ махтанабын. Онтон дьэ салгыы баран иһэбит. Ол курдук оттон Россия Федерациятын Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институт фольклор уонна культура кафедратын сэбиэдиссэйэ Сардана Николаевна Федорова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ Сардана Николаевна оттон ханнык саҥа хайысхалар быйыл дьэ аһыллыахтарай? Үтүө күнүнэн то биһиги институт бу Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи тылларын уонна культуратын үөрэтэр институтка бу барыта аҕыс кафедра баар. Онно элбэх араас хайысхаларбыт баһаамнар. Туризм буоллун, сервис буоллун, саха тылын үөрэтэр, литературатын үөрэтэр, саха тылын нууччалыттан бүрүбүөт, ону таһынан хоту хотугу тыл норуоттар тылларын үөрэтэр эмиэ хайысхалар бааллар. Онтон мин бэйэм холобур хаапыдыра баар быйыл саҥа хайысханы арыйан эрэбит. Онно ити 10 миэстэҕэ кэтэһэбит. Ол үҥкүү коллективтарын салайар чэрчитинэн буолуохтаах набор кэтэһэбит. Онно 10 миэстэ. Бу манна Маны таһынан отто бэйэбит кафедрабытыгар эмиэ организация руководства народно-художественным творчеством диэн бар уонна бу педобразование эмиэ туох музыка учуутала уонна эбии үөрэхтээһини икки хайысхалаах үөрэх онно эмиэ набор кэтэһэбит уонна магистратурабытыгар эмиэ саҥа хайысха быйыл эмиэ арыйдыбыт ол культурное наследие народов СВРФ диэн Онно эмиэ кэтэһэбит оҕолор. Онтон дьэ бу биир кэлим экзаменнэрэ ханныктар буолалларый? Биир кэлим экзамен бу нуучча тыла бар литература, ону таһынан творческое испытание диэн. Ол эбэтэр бу маннатан биһиги бу культура, фольклор уонна культура хаападаратын быһыытынан ыллыыр, үҥкүүлүүр, тойуктуур, туойар туох баар дьэ талааннарын көрдөрөр оҕолор. Онтон үҥкүүбүтүгэр, онтон үҥкүүһүт оҕолор кэтэһэбит. Аны дьэ саҥа туох идэ буоллаҕа дии бу ансамбллар диэн. Ну холобура бу үҥкүүгэ уонна то фольклорга диэн буолар дуу бэтэр үҥкүүрэ. То үҥкүү хайысхатыгар үҥкүүһүттэрэ үҥкүүннэн көрдөрүөхтэрэ. Үҥкүү үҥкүүлээн. Уон миэстэҕэ диэтиги. Уон миэстэлээх. Оттон конкурс улахан буолара буолуо? Кэтэһэбит оттон. Онтон экзаменнар ханнык күннэргэ буолалларый? Экзамен докумуону тутуһаҕаланна? Оттон документ бу уже хүрбэттэн саҕаланна, онно 15 дылы. 15 дылы буолуо документ тутааһына. Онно буоллаҕына холобур уже 17-тэн 18-тан уже экзаменнар барыта саайкайынан тураллар. Тутааһын саҕаланыахтара. Былырыын конкурс төһө улахан этэй? Былырыын конкурс биһиэхэ биир миэстэҕэ уонтан тахха киһитэ. Онотон баал, уопсай баал биир кэлим экзаменнан хайдах этэй? Ата биир кэлим экзамен биһиэхэ үксүн били орто үөрэххэнтэн элбэх алаһатыыбыт. Онно ылаллар кэлэллэр даҕаны культура колледж кэнтэн музыкальнай училище кэнниттэн. Вот инньэ гынан буллаҕына уопсай баалбыт 61 этэ. Эп, онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, оҕолор, төрөппүт дьэ бу университет иһинэн саҥа идэ дьэ арыллар эбит. Онон дьэ бу биэриини көрүҥ, интириэһиргээн, ыытыыларгытын эмиэ ыытын диэн ыҥырабыт. Онтон дьэ математика уонна информатика институтун высшей математика кафедратын доцена Майя Петровна Филиппова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ Майя Петровна бу математика уонна информатика института дьэ быйылгы үөрэх хотторсо туох саҥа уларыйыылар киирдилэр, төһө миэстэ баарый? Биһиги институппут үлэлээбитэ 26 сыла, онно ол тухары биһиги үс таһымы бэлэмниибит. Бакалавриат специалитет, магистратура уонна аспирантуралаахпыт. Ол үрдүнэн диссертационнай советка аспирантураны бүтэрбиттэр бэйэлэрэ защиталананнар кандидат физмат наук олохторун сөп. Быйыл ата институппутугар былаана барыта таһынча курдук оҕо үөрэнэр, онно сүүстэн тахха то преподавателлаахпыт, барыта сэттэ кафедралаахпыт, онтон быйыл биһиэхэ 267 бюджетный миэстэлээхпит, 11 хайысха. Быйыл былаана биһиэхэ саҥа хайысха аһылынна, ол курдук информационная безопасность автоматизированных систем диэн. Бу маны бүтэрбиттэр. Информацияны харыстыыр, көмүскүүр идэлээх буолаллар. Онтон билэргэ курдук билигин интернет ситиминэн, бу телефоммутунан барыта цифровой буолла дии, хаччыбыт иһин барыта. Онно кинилэр именно били мошенниктартан эрэ буолбакка, онтон атын даҕаны били информацияны көмүскүүр элбэх осыны бу билигин наһаа наадалаах профессия. Кини иһигэр киирдэххинэ элбэх өссө маннык туох аналитик да буолуохтарын сөп эбит элбэх-элбэх маннык эмиэ идэ буолуон сөп эбит. Оннотон баргытын ыҥырабыт. Бу биһиги оттон орто туох баалынан холобура 67 средний балл диэн да. опция. А так ол ата үс экзамени туттардахтарына холбоон 200 200-тэн тахха буллаҕына биһи основной конкурска киирсиэх, оттон бюджетный миэстэ киириэхтэрин сөп. Оттон быйыл уонна туох уларыйыы диэн, ити педобразование. Осаны биһи институппутун туох диэххэ сөп, IT специалистары бэлэмниир үксүн. Онно 105-тэн тахха ити бюджетный миэстэлээхпит, эбии уонна иккис блокпут ити педобразование, ол аата математика учууталларын уонна информатика учууталларын бэлэмниибит. Онно быйыл холобура төрдөн түөрт миэстэ баар. Хүрбэккилии икки группаны ылабыт. Ол үрдүнэн математика диэн направление бар. Ити бу направление бу Дальний Востокка соҕотох хаалла холобура. Именно математика, только профиля диэн буолар дии, цифровая экономика и фундаментальные исследования диэн. Ону именно бүтэрбиттэр, дьэ бу күүстээх аналитик, программист буолуохтарын сөп. А так туох диэххэ сөп Бу 11 направление, любой направление киирдилэр даҕаны, бастакы курстан языки программирование тыллар бартын үөрэтэбит. Уонна дьэ бу педобразованиебытыгар былырыҥааҥҥы ылы холобура профильнай математиканы, нуучча тылын уонна хайаан да обществознание туттарыахтаахтар этэ. Быйыл буллаҕына либо эбэтэр общество эбэтэр информатика, эбэтэр физика буолуохтаах. Ити үс экзаментен? Профильная математиканы обязательно туттараллар, нуучча тыла уонна туох физика, эбэтэр информатика, эбэтэр общество, обществознание. Ол онон бу педобразование быйыл конкурс буолуон сөп диэн сабаҕалыыбыт. Онтон биһиэхэ оскуоланы бүтэрбит оҕолор буота колледж кэнниттэн эмиэ туттарсыахтарын сөп. Онно экзаменнары была курс высшей математики диэн информационная технология тестирование уонна нуучча тыла туттараллар. Оттон магистратураҕа быйыл 6 бюджетное миэстэ баар, ол очный. Уопсайынан биһи институппутугар бу бакалавриат специалитет эппэккэ хааллым дии, заочный өттө суох. Очно 267 бюджетный миэстэлээхпит. Онтон магистратураҕа буллаҕына сэттэ хайысхаҕа очный 6 бюджетный миэстэ баар уонна биир заочный 15. Ол былаана Антойбут платный өссө. Инноватика диэн сөп. Ол аата бакалавриат кэнниттэн оҕолорбут биһиэни ити магистратураҕа туттарсаллар. Аспирантурабытыгар буллаҕына сыл аайы туох миэстэ буллаҕына, оттон бюджетный миэстэ биир, икки көрүллэр, только платно эмиэ киирсиэхтэрин сөп. Онно барытын ити биһиги 106 кабинекка главнай корпуска отборочная комиссиябыт үлэлии турар. Ол үрдүнэн биһиги телеграм-каналлаахпыт СВФУ тире Нижняя ИМИ диэн, онно эһиги бэйэҕит боппуруоскутун ыйытыаххытын сөп, чат диэн бар. Онно биһи эппиэттиибит. Бу күҥҥэ ылы ватсабынан даҕаны, телефонунан даҕаны вопрос бэйэ киирэр, онно барытын биһи эппиэттиибит уонна туох Так, уонна тугу этиэхпин баарбытым общежитие биһиэхэ баар үс үстэн тахха ол иһин миэстэ көрүллэр онон улуустан кэлбит оҕолору барытын общежитиенан хааччыйабыт он сөп уонна то стипендия биһиэхэ буллаҕына үрдүк сорох направлениеларга именно бу. хайысхаҕа диэн эбии российскай стипендиялар бааллар. Быһа холоон ортотунан хаһы стипендия? Холобура, үчүйдүк үөрэнэр уонна результаттаах, били олимпиада эбэтэр науканан дьарыктанар оҕолор холбоон отуттан тахханы ылыахтарын сөп. Олох үчүгэй. Бэйэтэ хамнас аҥара эбит. Да. Сөп. Чэ баргытын күүтэбит. Аха, тут ыҥырабыт туттарсаргытыгар. Махтанабыт. Онтон дьэ инженернэй-техническэй институтун наукаҕа директорын солбуйааччы Василий Никитич Рожин биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Дьэ бу эһиги институккутугар быйылгы үөрэх оттарсыга ханнык идэлэр баалларый, төһө миэстэ баарый? Бастатан туран үтүө күнүнэн. Онтон биһиэхэ бакалавриат диэҥҥэ сыл аайыттан улахан түөрт направление бар. Түөрт онно архитектура диэн баар, строительство диэн баар, деревянное домостроение уонна землеустройство и кадастр диэн баар. Это, конечно, самый улахан туохпут направлениебыт строительство диэн. Ол иһигэр чуолаан эттэххинэ, ол иһигэр түөрт эмиэ профиль киирэн турар. Туох теплогазоснабжение, вентиляция диэн, производство строительных материалов диэн, промышленное гражданское строительство диэн уонна организация, организация инвестиционной строительной деятельности диэн хайысхалар бааллар. Оттон бакалавриат эттэххинэ оннук, ол таһынан магистратураҕа строительствоҕа үс направление эмиэ баар. То уонна туохтаахпыт аспирантуралаахпыт эмиэ. То уонна быйыл саҥаны эттэххэ саҥа орто үөрэх арыйдыбыт. Икки направлениеннан монтаж и эксплуатация сантехнических устройств кондиционированный воздуха диэн биир то есть идэтэ техник диэн буолар орто үөрэх оны иккиспит буоллаҕына прикладная геодезия диэн аһыллыбыта орто үөрэх идэтэ буоллаҕына тон специалист по геодезии диэн буолан тахсан үөрэнэллэр онтон эмиэ улахан уларыы по вступительным испытаниям эмиэ суох эмиэ университет курдук бакалавриатка буоллаҕына Эттэххэ буллаҕына биһиэхэ тон эмиэ оскуоланы бүтэрбит оҕо единый госэкзамен тугунан түбүгүнэн киирэллэр. Онно буоллаҕына обязательная, конечно, математика профильный, да, то есть барыларгар биһиэхэ профильная математика надо, нуучча тыла, уонна үһүс, үһүс дисциплина по выбору. Обычно физика, информатика, либо химия буолар. Уонна то быйыл өссө атын кыра направлениеларга өссө ол таһынан баҕар физика оннугар биология тутарыахха сөп, либо география тутарыахха сөп. А так обязательныйдар это математика профильная уонна нуучча тыла диэтим дии. Отонно эмиэ бир минимальный балл диэн бар, онно буллаҕына биэхэ түрдэн балл. Нуучча тылыгар математика ото аттаргар эмиэ где-то 39 түрдэн балл минимальный балл буолуохтаах. Ол таһынан орто үөрэхтэн эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Биһи эмиэ по СПО-ттан кэлбит оҕолортон эмиэ собеседование баран экзамен туттараллар. Эмиэ биһиэхэ экзамен туттаран киириэхтэрин сөп. Оттон билигин көрдөххө, например, билигин үөрэнээччилэртэн көрдөххө, где-то аҥара оскуола оҕолоро, аҥара туох орто үөрэхтэн кэлбит оҕолор. Оннук аҥар-аҥар. Ол иһин быйыл хаҥа диэн ол орто үөрэҕи арыйдыбыт. Туох диэхпин баарбын, оттон өссө конечно, главное тон эдэр ыччаттарга биэхэ условия барыта баар. Биэхэ элбэх баа ол научнай лабораториялар бааллар, архитектура специальный мастерской бар, скульптура, оннук маннык оҥорорго испытательный центр бар, да, компьютерный центр бар. То есть хаҥа оборудованиелар, аналлар барыта бааллар, чтобы оҕолор сайдаларын курдук, да, как специалист. Якын барыбын, то уонна Онтон дьэ бу үөрэҕи бүтэрэн бара үлэниин булуулара хайдаҕый? А, олох отон почти стопроцентно үлэ булаллар. Тоҕо диэри биһи практика өттүнэн эмиэ улахан болҕомто уурабыт. Тоҕо диэри иккис, үһүс курстан уже биһиннэрэ оҕолорбут уже практически үлэ да булаллар диэххэ сөп. Тоҕо диэри уже практика буллаҕына тутуу тэрилтэлэргэр бар баран үлэлииллэр, бээлэрин көрдөрөллөр. То уонна үчүгэй тутуу тэрилтэлэр директордара, сайалааччылар уже оҕолору көрөн бээлэрин бээлэрин туохтарын эйгэлэригэр киллэрэн да уже специалист буолан таххан бээлэрим заинтересованныйдар, биһи да заинтересованныйдарбыт. Ол иһин практически да биһи выпускниктарбыт хаһан баар актуальнай үчүгэй үлэ булаллар диэхпин баҕарабын. Дьэ, махтанабын. Онотон биһиэхэ физико-техническэй институтун теоретическай физика кафедратын старшай преподаватель Виктория Яновна Лонгинова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ, Виктория Яновнатан быйылгы үөрэх куттарсыгыттан эмиэ саҥа сүүрээннэр, саҥа идэҕэ бэлэмнээһин баар дуо? Онотон хас миэстэҕэ орто баал биир кэлим экзамен хас буоларый? Үтүө күнүнэн. Биһиги институт туһунан кылгастык кэпсиирэй буоллаххына, быйыл биһиги хүрдүбүс сылбытын бэлиэтээр сылдьыбыт бэлиэтиибит быһыл. Ол гынан баттан бу историяны кэпсикаратыга эмиһэгэтэр буоллахха, бу 91 сылыннараа өттүтүгэр бу үрдүк үөрэхтээһин Саха сиригэр баар буолуоҕуттан, ол хаҕаттан бу бэлэмниибит араас идэлээх дьоннору ол хаҕанаттан аан маҥнай аһалларыгар учуталлары диэн үлэтин аҕалаатаҕа дии. Онтон бу бүгүҥҥү туругунан биһиги институппут аҕыс хаапыдыралаах, 125 курдук үлэһиттээх уонна 800 курдук примерно оччо студеннар үөрэнэллэр. Бу быйылгы үөрэх сылыгар биһиги аҕыс араас хайысхаҕа набор дэнэрди аха документ хомуйалларыбыт бу сүрүн университеппыт сүрүн корпуһугар 122 кабинекка олоробут аҕыс хайысха туһунан кэпсиирэй буоллахханта бу физикаттан хаҕалан физика фундаментальная физика медицинская физика педагогическое образование бар олортон хем бир биһиги учуталлары бэлэмниибит учутал физика учуталын холобура мандентахха биһигere бэлэмниибит сөп учитель физики и информатики диэн Ону таһынан автоматизация технологических процессов и производств, радиотехника, электроэнергетика, электротехника, теплоэнергетика, теплотехника, технология обработки драгоценных камней и металлов, эти барыта аҕыс хайысханы эттим, уопсайа 181 миэстэлээхпит сөп. Ону маннык диэн этиэм этэ, бу былырыҥҥаттан биһиги хаҥа проекттаахпыт, аата Арктик Квантум диэн, ити уоллаана фундаментальная физика диэн хайысхаҕа биһиги бу МФТИ-лары кытта сөбүлэҥ түһэрсибиппит уонна буоллаана дьэ бу ол сөбүлэҥ чэрчитинэн бу оҕолору физикаҕа МФТИ преподавателлэрэ үөрэтэллэр сөп ону таһынан буолна ол бу физикаҕа буоллаана учебный план бастакы иккис курска үөрэтэллэр сөп онно эбии стипендия ылаллар Ол стипендиябыт 6 тыһыынча эбии буолар сөп. Ол аата били 5 тыһыынча холобура академическая стипендия диэн бу уже ортоққа очнайга киирбит оҕо ылар, ону таһынан ол эбии стипендия ылар сөп. Аха. Уонна баллаҕына оттон бу биһиги үөрэхпитин бүтэрбит оҕолор оттон бары Оттон эмиэ 100% диир буоллахпыт дии, үлэ булаллар, онно араас эйгэҕэ бартыгар булаллар. Оттон ньуччалыы эттэххинэ, биһи оттон туох буоллаа дии, бу физика уонна математика курдук бу ыарахан диэххэ дии, ыарырҕаталлар да бир кистээбэххэ эттэххэ дии оскуолаҕа үөрдэллэригэр ону эти ыарахан хадааччылары хуоттаан оҕо буоллаҕына билим эйиитин сайыннаран аналитический склад ума үөскүүр онон хибээстээн кини холобура ханнык баара эйгэҕэ үлэлиир били универсальный идэлээх киһи буолан тахсар тиийдик этиэм этэ. Эп онтон киирии биир кэлим экзамен, оскуоланы бүтэрбит оҕолоруттан биир кэлим экзамен түмүгүнэн киирэллэр. Холобура, физикаҕа физика, математика эбэһээт профильная буолуохтаах, онно үһүс экзамен нуучча тыла. Бу техническэй хайысхаларга үксүнтэ барылар биир ди экзаменнара. Онтон холобура учутал киэнигэр, учутал киэнигэр сүрүн экзаменнар общество знания, иккис экзаменнара холобур талыахтарын сөп математика профильная или информатика эбэтэр ханнытай физика информатика ди физика информатика аха уонна үһүс экзамен учутала ортотунан хасытай ортотунан оттон биһиги институкка ча алтон диэххэ Сөп. Ити үс экзамен, холобура, средний балл дэнэр диэбит да. Үс экзамен түмүгүнэн средний балл это 60. Үс аҕыһын курдук. Ото үс аҕыһын курдук буоллаҕына, холобура, биһиэхэ конкурска кыттан үөрэххэ киирэр бар возможность дэнэр Сөп. Онотон бу докумуоннарбытын дьэ ыыттыбыт. Госуслуганнан ыытабыт эбэтэр аҕалан биэриэхпитин сөп. Аны дьэ хайдах кэтиибитий, хайдах билэбитий дьэ төрөппүттэр долгуйан долгуйаллар аҕай аһаа буолаллара буолуо дьэ конкурс төһө улахан ну хайдах дьэ буолалларый? Уопсайынан быйыл буоллаҕына баһаҥа хүүрээн диэххэ дии. Били былырыҥҥаттан киирбитэ дии госуслуга нөҥүө биһиги докумеммытын биэриэхпитин сөп үрдүк үөрэх кыһатыгар. Онтон быйылгаттан буоллаҕына били урут оригинал документа об образовании биэрэр диэбит сөп. киирэрбитигэр онтон быйыл буолла оннук буолбакка госуслугаҕа галочка баар буолар э заявление о согласии, согласии на зачисление диэн ол ону маннык бэлиэтииллэр. Аха, ол онон уже ол түмүгүнэн биһи холобура зачисление оҥоробут. Аны дьэ бу институтугар ити араас специальностар бааллар дьи. Маннаттан биэс идэҕэ дылы кини хуруйуон сөп. Биэс идэҕэ биир университекка, биэскэ. Аха, оны таһынан холобур биэс атын университекка, ол аата уопсайа үрдэ биэс араас хайысханы оҕо талан биэрэн сөп заявление. От ыйын хас күнүгэр дылы документ тутуһаҕаланар? Оскуола оҕолоруттан баллаҕына хүрбэ тигэр диэри, онтон бу холобура инник дуоҕаратын тургутуулаах буоллаҕына дии, олор буолан 15 от ыйын 15 күнүгэр диэри. Документ. Эбдэ көрөөччүбүт ыйыппыт. Тас дойдуттан кэлэн үөрэнэр уонна олохто бэйэбит платнайга үөрэнэр студеннар үөрэх иһин төлөбүрдэрин араастаһыыта төһөнүй диэбиттэр. Холобура биһиэхэ бэйэбит киэнэ дии бу республика оҕолоро буоллаҕына быһаҕалаан 190 тыһыынча курдук төлүүллэр. Ити биир семестрга биир сылга. Биир сылга. Аха, ону билэ аҥаардаан төлүүллэр. Биир семестр уонна холо икки семестр диэн аҥаардаан. Холобура бу үөрэх төлөбүрдээх буолар, оннотон льготалар, чэпчэтиилэр игин бу манна хайдаҕый? Льгота холобурун туох диэн баар ол оскуоланы бүтэрбит ассоциация северо-восточного образовательного округа диэн бар. Холобурун ол оскуола ол ассоциация киирэр буоллаҕынан сразу биоһун быраһыан скидка Үрдүн бырыһы. Бион бырыһы. Уонна ол таһынан холобурун игета средний балла 106-тан үөһэ буоллаҕына эмиэ скидкаҕа эмиэ түбэһэр. Олох үчүгэй чэпчэтиилэрди. Ону бу институкка бартыгар оннук. Университетка бартыгар оннук. Онотон бу идэни холобура бу таллыбыт, ону били уопсайынын бартын ыйар буоллаҕа дии, миэхэ бу уопсай наада гин диэн. Ону ти эттибитчи докумуоннарын олох эрдэтинэ ыытар, киирэбин диир буола олох эрдэтинэ ыытыан наада. Битер биллибитиҥ. Согласие баттыр галочка туруору. Согласие диэн маннык галочка баар буолар госуслугаҕа хас биирдии киһи барбыт. Кини онно көрөн олорор. Госуслугаҕа Мин көрөр ону. Госуслуганан ыттаҕынан хас биирдии били отборочная комиссия көрөр. Бу заявление кэллэ, биһи бу заявлениетын туттубут диэн уже принят диэн биһи холобурун киниэхэ туох ыытабыт. Оны кини бэйэтэ ону көрөн олорор эми. Госуслуга нөҥүө. Бу эйгэ биэриигэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, оното үөрэххэ туттарсыы этэҥҥэ аһыах, олорбут үөрэххэ киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүн эйгэ биэрии бу түөрт донус биэриитэ буолла. Бу саҥа телевизионнай телевизионнай сезоммутугар, онтон дьэ сайын устата сынньанан, уоппуска оттон дуоһуйан, күүс-уох ылынан, оттон күһүн эмиэ көрсүөхпүт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ сылдьыҥ.